the whole world is gone, you'll always have my shoulder to cry on. Halo sahabat Subar, kamu angkatan 90-an? Tentu tidak asing dengan penyanyi Tommy Pitt. Iya, Tommy Pitt adalah penyanyi yang tenar di era 90-an. Suaranya yang merdu dan tampangnya yang cute membuat Tommy Pitt menjadi idola anak muda di masa itu. Pria bernama lengkap Thomas Allen Page itu lahir di Amerika Serikat pada 24 Mei 1970. Dia mulai bermain piano di usia 8 tahun dan belajar keyboard pada usia 12 tahun. Ia bergabung dengan saudaranya dalam sebuah grup musik. Menurut laman Billboard, setelah lulus SMA, Page pindah ke New York City dan bekerja sebagai petugas pemeriksa aturan pakaian atau dress code di sebuah klub bernama Neil's. Pate mengawali karirnya di industri musik di label Share Record. Usai melakukan pertemuan dengan pendirinya, Seymour Stein, yang pernah membantu karir penyanyi Madonna. Dia kemudian menulis lagu tema program komedi di tahun 1989, berjudul Share. Lagu itu pula yang dijadikan judul album untuk debutnya. Tetapi kesuksesan baru dia raih ketika album I'll Be Your Everything diluncurkan pada bulan April 1990. Lagu tersebut ditulis bersama boyband ternama New Kid on the Block. Tak sia-sia, lagu itu sempat menduduki puncak tangga lagu Billboard. Nama Tommy Pitt justru lebih dikenal di Asia. Sementara di Indonesia, Pitt dikenal luas dengan lagunya A Shoulder to Cry On. Bahkan di tahun 2013 lalu, dia pernah menyambangi Indonesia dan menggelar konser bertajuk Come Home. Tommy Pitt, dia juga berkolaborasi dengan Citra Scotlandica dalam judul lagu Don't Give Up on Love.